So, pass auf. Kapitel 4 sagt: Da lauert der Fuchs. Hungry, das is auch noch. Zum Futtern hab ich allerdings nix. So, pass auf, das war der grüne Kristall. Ein Hammer. Und da fehlt mir noch was, tät ich sagen. Bitte schön. Nee, oder? Zerbrochener Ski. Ich glaub, den muss ich noch reparieren. Posterstück. Pass auf, der Hupfi. Und da fehlt mir wahrscheinlich eine Leiter oder so. Sharp Blade, wart einmal. Klang das auch? Nicke. Da schau ich mich nicht durch. Fish it out. Moment, Hammer. So, da kriegen wir jetzt einen Kerzenhalter. Das ist ein Seil. Wart einmal, was ist da hier? Pass auf, wer braucht eine Brotzeit? Wo spricht denn da? So, wart einmal. Ah, da einer sieht das. Und da machen wir jetzt eine Strickleiter, selbstverständlich. Hey, das, jetzt komm ich ab. Und da suche ich einen Vogel. Oh Gott, die Spiegelschirm. Na gut, wir haben's. So, dann möcht ich einen Teddybär. Ja, du wählerisch. Na, wart einmal, da bleiben. Da spielt die Musik. Das war die Spieluhr. Ein Regenschirm. Nehmen wir den da. Drei Gürtel. Das war der Vogel. Ein Pupperl fehlt mir noch. Den mag ich nicht haben. Der Teddybär. Nehmen wir den da. Die Nummer mit den Puppen. Was fehlt mir da? Scheiße, kein Plan. Das fehlt das, jetzt haben wir's. Dafür krieg ich jetzt ein Schwert, jawohl. Excalibur persönlich. Ja, pass auf, mit dem Schwert. Schlag mich da durch. Ja, pass auf. Da vorn fehlt mir noch was, gell? Darf ich nicht vergessen. You'll fail, Rumple. You can't stop Christmas. Once I gather the magic artifacts and perform the ritual, even your precious Mother Holly will be powerless. Huh? You again? If you insist on pestering me, you'll spend your remaining days in the well with the cat. Let's hurry, Rumple. Here's the road to Rapunzel's tower. So, pass auf, das war der böse Rumpel. Und da drin hat er den gestiefelten Kater versenkt. Hi, I'm the cat of Bremen musicians. Could you help me? My claws aren't sharp enough to climb out. What do you say? You scratch my back, and I'll scratch yours? Ja, sag mal, den muss ich da wieder rausholen. Die Fellmütze. So, da kriegen wir ein Seil. Warte mal, ich komm rauf. Wenn wir Glück haben. Die schmale Box. Und da fehlt mir noch was. Da kann doch, warte mal, also. Da bei Daisy. Aber mir fehlen noch zwei Teile. Und der Kristall, jawohl. Das war der blaue und der grüne. Wo spricht er denn? Rapunzel is in danger. Please save her. She's hiding up in the tower, but getting there won't be easy. Visit the hunter's hut to look for something useful. You'll have to figure out how to deal with the tree to enter. Here's the combination. Die Kombination. Aha. War scheinbar für ein Rätsel. Pass auf, zwei Blumen. Und dann? Aha, so is es gemeint. Nein, nicht gemeint. Hab ich schon gehört. Ich muss das scheinbar in einem Zug machen. Aha, weg das. So, was haben wir da Schönes? Da kriegen wir ein Brathändel. Un da fehlt mir der Key. Ja, bitte uff die Brothändle, verfutter die an dem Fuchs, dät ich sagen. Da fehlt mir en Bär. Wart emol, die Nägel. Die kriegen mer außer, wenn mer Glück haben. So, brauch ich scheinbar einen Griff da unten, hä? Der passt natürlich nicht. Da is das zweite Teil vom Poster. Wart emol. Zurück zum Fuchs. En Hunger hat er, dät ich sagen. Ne Armbrust, ja, die is aa noch. Möcht den Schnee schmelzen. Der bescheuert. Ach so, ja gut. So, dann kriegen mer jetzt eine Astgabel oder so. Das war der dritte Teil. Du, wart emol. Blätzerl. Mag ich aa noch haben. Bei der Poster. Oh Gott. Und das muss ich jetzt zurechtschieben, dät ich sagen. So, ich dät mal sagen, das stimmt schon mal, oder? Wobei. Irgendwas stimmt da nicht. Oh Gott, wart einmal. Ich glaub, ich muss mich da unten orientieren. Ach so, jetzt stimmt's. Wenn ich gleich sagen dät. Das stimmt, ja? Ja, Freunde, mit e bissel Geduld, gell? Dann wird das schon. Und das letzte. Ja, Thomas. So, dafür krieg ich jetzt einen Kübel. Und den brauch ich, wo brauch ich den?